Үтүө киэһэннэн күндү Сахабыт сирин олохтоохторо, телевидение көрөөччүлэрэ уонна Тэтим Саха радиотын истээччилэрэ. Быһа эфиргэ эһиги Үрдэл музыкальнай биэриини көрөҕүт, эһигинниин эпииргэ баарбын мин ыытааччы Гея Буртахова. Күндү доҕотторутун ааспыкка эһиэхэ кэпсээбитим, билиһиннэрбитим курдук, Үрдэлгэ номнуо билиэттэр атыыга тахсыбыттара, кэнсиэппит тохсунньу төрдүс күнүгэр буолар. Маныаха буоллаҕына, кэпсиир эйип буоллахха биһиги 24 ырыаны номнуо барытын көрдөрөн бүтэрдибит. Ырыалары кытта бары истээччилэр даҕаны, көрөөччүлэр даҕаны билистигит. Онуоха буоллаҕына дьэ, кимнээххэ бириис туттарылларый диэн эһиэхэ мин кэпсиэхпин баҕарабын. Тэрийээччилэр муҥутуур кыайыылаахха бириис туттараллар. Ону тэҥэ көрөөччү биһирэбилэ саамай бастыҥ нүөмэргэ эмиэ анал бириистэр туттарыахтара уонна бастыҥ мелодия, хоһоон ааптардара, бастыҥ доҕуһуолдьут, ол эбэтэр аранжировщик уонна бастыҥ клип устубут видеограф эмиэ үрдэл бириэмийэни тутуохтара. Бу барыта оттон улахан үлэттэн тахсар, ону тэҥэ оттон бу 24 киирбит ырыалар бары кыайыылаах буолаллар. Урукку курдук куоласты-куоласты хаамай-хаамай диэн тала олорбоппут. 24 ырыаҕа барыларыгар биһиги туттарабыт үрдэли. Сеп, оттон кэпсиир эйэп буоллахха бу билиэттэрбит ханна тылыналлары диир эйэп буоллаххына, билет опера уонна балет театрын, центральный кинотеатрын, Өксөкүлээх аатынан киин кассаларыттан атыылаһыаххытын сөп. Ону тэҥэ эһиги дьиэҕититтэн тахсыбаккаҕыт да олороҥҥут сахаконцерт.ру сайтан атыылаһыаххытын сөп. Манна бу телевидениеҕа, телевизоргытыгар ити аллараа көрүҥ эрэ QR-код туруордубут. Бу QR-кодка түлүпүөҥҥүтүнэн даҕайаҕыт. Оччотугар бу ханнык миэстэлэр хаалбыттара эһиэхэ барыта көстөллөр, көрдөрөллөр. Онон баргытыгар ситиһиини баҕарабын. Бүгүн оттон эмиэ кыһыҥҥы биир үтүө киэһэ бары дьиэ кэргэнинэн мустан көрө олороҕут. Бүгүн ахсынньы номнуо 15 күнэ хаҥа дьылбыт буолар олох олох бу чугаһаатынан кэлэн иһэр хаҥа дьылынан эмиэ эһигини эҕэрдэлиибин. Дьэ оттон билигин бүгүн дьэ тугу көрдөрөҕүтүй диир эбит буоллахха күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиэхэ дьэ убаастабыллаах ыалдьыттар кэллилэр. Маныаха буоллаҕына ырыаһыттар билигин эмиэ бары күөх экраннарын, араадьыйаларын холбоон олороллор. Тоҕо диэтэххэ, бу биһиги кинилэр ырыаларын тула кэпсэтиэхпит. Бүгүн биһиги дьэ үрдэлгэ киирбит ырыалары уопсайынан саха ырыатын туһунан сэһэргэһэр эбит буоллахпытына, биһиги студиябытыгар саха ырыатыгар сыһыаннаах биллэр-көстөр убаастанар дьон кэллилэр. Ол курдук, ыҥыртыыбын Саха Республикатын народнай артыыһа, ырыа айааччылар союзтарын бэрэссэдээтэлэ Алексей Егоров биһи студиябытыгар бүгүн кэллэ, махтанабыт, үөрэ-көтө көрсөбүт. Ону тэҥэ күндү доҕоттор, Саха Республикатын народнай суруйааччыта, элбэх ырыа буолбут хоһоонноох Наталья Михалева Сайа эмиэ кэллэ. Хас биирдии ыалдьыттарбытыгар биһиги махтанабыт. Ону тэҥэ Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Дуораан Рекорд студия салайааччыта Бүөккэ Бөтүрөөп. Ону тэҥэ продюсер, ырыайааччы, аранжировщик, элбэх эдэр ырыаһыты кытта үлэлэһэр Семен Ченянов. Үтүө киэһэннэн. Үтүө киэһэннэн. Дьэ бүгүн биһиги эрдэттэн эһиэхэ ити кэпсээбитим, көрөөччүлэргэ, истээччилэргэ сырдаппытым курдук ырыалары истиэхпит. Аны Хүрбэтүөт ырыаны барытын көрүөххэ диэтэххэ наһаа уһун буолуоҕа, ол иһин аҥаардаатыбыт. 12 ырыаны биһиги көрдөрүөхпүт уонна иһитиннэриэхпит. Сөп. Дьэ уонна оттон биһиги бириэмэ булан кэлбиккитигэр эһиэхэ махтанабыт уонна оттон билигин дьэ ырыаһыттарбыт эмиэ дьэкэтээн манаһан олороллор. Бу буоллаҕына бу биэриибит телевидениеннан уонна араадьыйаннан тэҥинэн холбонон иһиллэн көстөн турар быһа эфиргэ сөп. Дьэ бириэмийэ дьэ быйыл 11 сылын туттарылла. То иһин үрдэли көрөн кэллэххит. Оннук. Билигин хоҕотох бириэмийэбит өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн. Оннук. Оннук буолан таҕыста. Аха, онон бу ырыаһыттарга даҕаны, бу ырыа айааччыларга даҕаны наһаа суолталаах буолар. Кинилэр ырыалара киирэллэрэ. Аха. Онон дьэ билигин биһиги ырыалары кэпсэтиэхпит иннитинэ дьэ быйыл билиҥҥи ырыалар да хайдахтар. Араадьыйаны иһин биир бары истэ сылдьар дьон буоллаххыт дьэ. Хайдара урукку ырыаларбыт олох үчүгэйдэр да диэн тугу тутан олороҕутту эбэтэр ырыалар иһин хайдан үчүгэй ырыалар эмиэ бааллар дуо? Дьэрэ? Ырыа көлүөнэ хас биирдии көлүөнэ бэйэтэ хөп түбэһэр бэйэтигэр хөп түбэр хайысхалаах ырыалары сөбүлүүр ылынар. Холобура билигин эдэрдэр биһи көлүөнэ сиэннэрбит ырыалара диэх. Аныбыт холобура ми кэргэминэн не диибит ити көлүөнэ. Ону туох билигин үчүгэй баарыһыттар уонна эмиэ бэйэлэригэр сөп түбэһэр үчүгэй баарыалар бааллар. Мин ити туохтар студеннарга үлэлиир буоламмын холобура хим биир били кэми кытта тэҥҥэ хардыылаан иһии майгытын тутуһа сатыыбыт. Уонна оттон истэбит. Уонна били ситим нөҥүө киһи истэр. Уонна Олус интэриэһинэй ырыалар элбэхтэр диэн көрөбүн онон ырыаһыттар. Холоро биһи ити кэтээн көрөрбүтүнэн ити тыыннаах дорҕооҥҥо даҕаны элбэх группалар бааллар. Чэ диэн Уйбаан Тарааһап ити тэрийэр туохтарыгар сылдьан анаан-минээн көрөбүт. Уонна ырыаһыттарга билигин ити ким диэм Амар диэн этэ Архаров. Аман Архаров. Аман Архаров, холоро ити Кокитока, Настя Сергучева, Эрхан диэн үчүгэй бааҕа. Чэ, усан динниктер бааллар. Сөп, оччотугар билин ырыаларбытын тутатына киирэн көрөх сухайыҥ. Сеп. Билигин боллаҕына дьэ биллэр бэппин. Тутатына холбоон көрдөрүхайыҥ. Хап-хара будьурхай баттахха Нағылык нарыңнык түһэр хаар Сып-сырдык арылхай харахха Абылыр кистэлэҥ санаа бар Ханна да хаан, ханна да бар барыта хаар Хатылахха Хаар, хаар, бараммат хаар, хаар мин тулабар, мин дулабар Хал, хал, букатын хал, хал мин санабар, мин ырабар Хаар, хаар, бараммат Ити курдук Кирилл Матвеев хаар диэн аттааҕыратын иһиттибит. Эйигин олус таптаабыт эбиппин, эриэккэс эр дьонтон таһыччы ордуккун сүрэҕин, сүтэрбит сүрэҕин эрэлин, сэмэйдик ситэри сүгэҕин сэгэриэм. Эн таскар мин ахсым аяным чумпурар. Элбэҕи тобулар толкуйум урайар. Көннөрү учумпу уйаҕас аналбын, көҥүлбүн унаммын уларсан ылабын. Эйэхэ күн курдук күлүмнэн, эйэҕэс мэйэҕэр ыраахтан ыксыбын соҕотох. Аттааҕырыатын көрдүбүт. Дьэрэ. Салгыы барабыт. Эрэллэҕаппынан көтүтэн санаабар кынаттаах курдукпун Артайга иннибер аарылан аргартаах артыкка турабын Үөрүккө күлүм аллай алуаппун аһатан аяк тутан арыдагым Аллакка, аллакка, бай баянай мижиккөн, бэттаккаран маанылаа. Арчылаана сүктэр кыыс диэн ырыата бу. Кэтэспитин эн бу күнү тапталгынан ары, Дьолло харахтарын уоттарынан сырдары. Долгуйаҕын эн Бастакы ырыһыттарын хайдахтары. Тара Наталья Владимировна туох диэн көрдүҥ? Тылларыгар хаамайан болҕомтону Тон биһиги урут этигэн хомус баар эрдэҕинэ батта Алексей онно туох дьүллүр сүбэ халая дьүллүр сүбэни халайааччы онно эрдэттэн эмэ маннык бу тыллары көрөөһүн диэн баар этэ. Аха мин ол иһин бу ол үөрүйэҕинэн эрдэттэн бу тылларын ыламмын киһи били маннык истэргэ хас биирдиитин кыайан маннык туохтаабат буоллаа дии. Аха өйдөөбөккө хаалаҕын он маннык дьэһин бэлэмнэн хатаатым тылларын ырытан. Уонна хайда эрэ үөрдүм. Тоҕо диэтэххинэ, наһаа били чэ эстрада буолла да ол бардым кэллим диэн ыллыыллар игин диэн хайдар түһэрии баар буоллаҕына, дьиҥэ билигин олох туһунан, бу ийэ дойду туһунан, хайда эрэ маннык туох анаарыылаах тыллардаах ырыалар элбээбиттэр. Итеттүөр бу кэлин үчүгэй бай Олох хамсааһын үчүгэй баран хамсааһын барбыт. Оннуттан үчүгэй маннык поэттар иһин тылларыгар ордук хуруйар игин буолбуттар диэн мин көрдүм. Онно туох ис хоһоонноро итиэппитим курдук туох хаар да туһунан буолар буоллаҕына эмиэ туох эрэ маннык били бэйэтэ маннык туохтаах киһи минньигэс туох эрэ маннык ол тыллар оттолоругар хайаан да баар эптэ ураты оҕус ханаа баар ити ырыаларга диэн. Онон мин хайдары үөрэ санаатым бу тыл өс өттүгэр ордук өссө тупсубуттар диэн. Ол ити курдук этэллэригэр ытарын ырыһыттарбыт тылга болҕомтолорун уураллар диэн оттон биһиги үөрүүлээҕи иһиттибит, онон үөрэн олоробут. Ануоха билигин биһиги кылгас угуйукка барабыт. Тылларбытыгар даурут реклама диир буолахпытына билигин угуйукка диибит. Угуйукка барабыт, ол кэннэ хайаан даҕаны күндү көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит өссө биирдэ бука баргытыгар эҕэрдэ. Билигин дьэ хаамай долгутуулаах түгэн буолла. Билигин ырыаһыттарга даҕаны, ырыа айааччыларга да ырыаны кытары бу сыһыаннаах биһиги көрөөччүлэрбитигэр дьэ көрөөччү биһирэбилэ кыайыылааҕын хайдах талабытый диэн миэхэ манна оло бартын суруйан биэрдилэр. Үрдэл 2024 национальнай музыкальнай бириэмийэ куоластааһынын туһунан сиһили билиһиннэрэр буоллахха, бириэмийэ куоластааһына НВК Саха телеграмыгар эрэ ыытыллар. Телеграмҥа хайдах куоластыыбыт? Сөбүлээбит ырыаҕыт постугар сүрэҕи баттыыгыт, кыайыылаах хайдах быһаарыллар? Ким элбэх сүрэх ылбыт ол кыайыылаах, түмүк хаһан биллэр? Тохсунньу төрдүс күнүгэр Үрдэл 2024 национальнай музыкальнай бириэмийэни туттарыы үөрүүлээх сиэригэр-туомугар түмүгү таһаараллар. Ото буккуйумаҥ күндү. Куостааһын олох хибилигин хагаланна. 1, 2, 3 саҕаланна, билигин дьэ куоластаан киирэн бараҕыт. Бу QR кодунан көрүҥ, бу манна киирэҥҥит көрөҕүт, онно дьарыалар бары таххан кэлиэхтэрэ. Ол гынан баран манна тутаах кыайыылаах ырыаны кытары эһиги олох бутуйумаҥ, бу буоллаҕына көрөөччү биһирэбилэ кыайыылааҕын эһиэхэ бу ырдаттым мин эһиэхэ. Сеп отто билигин ырыаларбытын халгыы көрөбүт. Ырыаларбытын көрөрөйп буолахпытына Аман Анхаров. Чэрэ? Оргуйаҕай иккиэнэри Түҥү куорат устунан сиэттиһин Энилин сылаһа миигин ириэрэ Эн мичээриҥ миэхэ күн кэриэтин Оргуйаҕа иккиэнэри Түҥү куорат устунан сиэттиһин Энилин Слав Эверестов. Ама мин көрүөм суоҕа Минньигэс мичээрэ мичилийэрин Ама мин таптыам суоҕа дуо Имигэс имэҥнээх бэйэтин Ама мин абылыам суоҕа дуу Аттах тылыйатэммин Ама мини кууһуом суоҕа дуу Чороннук кэрэтиин Ама мини сөтүөлэтиэм суоҕа дуо Истиҥи тапталыгар Ама мини көтүтүөм суоҕа дуо кыйырах сулуска Салгыы Инна Донская. Хомустан кутуллар дорҕоҥҥо истэбин омугум саҥатын ханна да буолларбын оччоҕо билэбин мин дьиҥнээх сахабын хорсуннук хотойдуу көтөрү кынаппын өрө сапсынабын хомойум хоргутум сүтэри хомуһум охсуллан ылланна чуҥкунур чуҥкунур доргутан уһугунна мин абым хомуһум чуҥкуйбут үс куппут долгутан тоһунна дьүһүйэр алыптаах тойуга. Иннокентий Тастыгин ардыгар диэн ааттаах ырыатынан. Ыйдаҥа дьэҥкири күөх тунала Оругуйдук былыкка сууланна Хатыҥнаах кытылы саһыара Сырдатар суһумун хомуна Ардыгар сарыбыт хатыҥна Биир эмэ сэбирдэх күөх хаалар Сороҕор күһүҥҥү хаһыҥҥа Соҕотох ньургуһун нуҕайар Сити ырыалартын бу түһүмэх ырыаһыттарын көрдүбүт, дьэ туох тиһанаатыгыт, оны Иннокентий Тастыгин диэн ырыаһыты билэр этигитта. Билиэм боо буолла. Билэҕит. Биэхэ эргэлээх сулустарыгар ыллаабыта. Ити диэ. Отон миэхэ холобур маннык буолар. Үчүгэй ырыаны иһиттэхпинэ, эппинэн, химминэн тымныы халгын үүрэн. Эһиэхэ буолар? Ардыгар итии халгын. Итии да халгын кэлэр. Аха. Быйылгы үрдэл ырыһыттар хайдай биттер ити көрө олордоххутуна. Чэ, Семен. Отон мин маннык бу саха ырыаларын уопсайынан маннык бу радионы истэн дии. Аха радиолары радио ырыаларын иһиттэхпинэ наһаа маннык туох үөрэр санаам кэлэр. Бастатан туран бу саха ырыалара барыта мелодичный баайлар. Ол онтукатын сүтэрбэтэх. Ону хоҕуруу иһэртэххэ маннык боростуой баа мелодиялаах ырыалар. Олох бүтүннүү музык маннык аныгы музыканан били иһимиллэх хаалбыт музыка. Онтон манна буллаҕына дууһалаах ырыалар. Ол эбэтэр буола саха норуота маннык инник ырыалары сөбүлүүр буоллаҕа дии. Ол иһин маннык ыччат да буоллун холобура иһин биир дууһатын илдьэ сылдьар диир курдук. Онтон иккиһин ити тыл өттүтүгэр эмиэ наһаа үчүгэйдик холобура тыл бүтүннүү маннык ис дириҥ хоһоонноох ырыа ырыа бөҕөтө таҕыста. Уонна бу музыка бэйэтин аранжировка да өттүтүгэр эмиэ били мелодичнаһын сүтэрбэтэх. Онон миэхэ Кыйылааталарга мен устук оҕус курдук көрөбүн. Оннук ата бүөккэ Үчүгэй элбэх ырыаны оҥорон кэллээҥ дьэ. Эйиэхэ дьэ элбэх ырыаһыт кэлэн оҥотторор буолуохтаах. Билиҥҥэ бу үрдэлтэн да буолбакка бу аныгы ырыаһыттар хайдаҕый Тоҕуһуол билигин олох хайдан иһэрэ Тоҕуһуол буолуо, хайдаҕый? Бииртэн биир. Отон туохха Холобур этте диэти били арҕаалар буолан барыта музыкаҕа охтоллор диэтилэр. Аха, онто билигин эн көрдөхө хайдаҕый? Тун мелодияны мотивын өттүөр диэхмин. Тугар хим бир мин туох син кэтэх санаалаахпын хим бир бу билин бу ситимин кэмигэр туох информация буолу бар буолла музыкальная информация буолу бар буолла но хим бир бу билин истэр ааспыт ырыаларбыт туохха хорохторо хим бир реплика курдук били туох ханна истибит мотив тугун гармоническая хотин диэхэ олор кэлэн бараллар иннилэр иһин бир отон бар буолуохтаах буолла олох киһи киһини үтүктэн киһини истэн үөрэнэр буолла ол үчүгэй мин куһаҕан диэппи ону ол булааны бу биһи матыыппытын биһи тылбытын кытта дьүөрэлэстэҕинэ ырыан ыраату табыллар уонна көрөөччүгэ истээччигэ быдан үчүгдик киирэр буолар буоллаа дии. Онон иннибит баран иннибит үчүгэй барыта. Аны туран булаан Инна Донская диэн ырыаһыты көрдүбүт дии. Кини буолла ырыата быйылгы үрдэлгэ алта ырыата киирбит эбит. Аха, ааптар быһыытаннан алтарыата киирбит. Дьэ бу хайдаҕай туох диһаныгыт? Вот итинник киһи күннээх балыгыамнах диэбит курдук бу эмиэ айар, суруйар, туох ыллыыр туойар эйгэҕэ эмиэ итинник биир киһи тахсыылаах кэмэ кэлэр. Ону хайдахтаҕына киһи тохтоппот туох маннык сымайдаабат игин быллаадьыбат да киниэнэ ордук буолан таххан кэлэ турар. Олор биир кэмҥэ күннэй киэннэрэ өйдүүбүппэт да биир кэмҥэ далаана ырыалара итинник буолар. Инник бэйэтэ кэмнээх. Олохтоох буолар. Биһи бу иннинэ үчүгэй баайдык кэпсэттибит. Уонна ити уосайынан мелодияны, хэп, ырыа мелодията диэһини уонна ырыа матыыба диэһини биһиги хахалар үрдээх үчүгэй туохтары киллэртээтибит ити тылбаастары. Ойуулук диэн, вот Угуйук. Угуйук диэн. Ону ити хүбэлээн баран дьүрүл диэххэйиҥ диэн. Дьүрүл. Дьүрүл. Бу кини дьүрүлэ диэн. Оннук холобур олоххо киирэрэ буоллар диэн, онуттан ити бэйэтэ тыл быһыытынан да наһаа үчүгэй, эмиэ иэйии курдук дьүрүл диэн наһаа кэрэтик иһиллэр тыл. Саха быт тылын кыаҕын туһаныахха диэн, хэп уонна Ону итини ким олоххо киллэриэхтээҕий? Онуттан бу эһиги киллэрэҕэ. Дьүрүл дьүрүл диир буоллахпытына барылыналлар. Ылыналлар уонна ити аллара хуругар бичигэр холобур бу ким Алексей Егоров дьүрүлэ диэн хурулуннаҕынан Наһаа үчүгэй батта өйдөнөр тута. Он эти туох ти аныгы музыка диэн ити ким хэмэн хөпкөтөр туох билигин кырдьык диапазон кыччаата мелодия түрди. Ол гынан баран мен ити ыччаттартан ыйытабын оҕолортон биһи үлэлиир буоллахпыт алтыһан. Ол иһин буолана кинилэргэ ордук били туох туохтыыр ити тэтимэ доҕуһуола үчүгэй хаачыстыбалаах маннык туох доҕуһуол диэн. Модный модный. Ону буоллаана туох да куһаҕана суох. Холобура биһиэхэ наһаа үчүгэй аранжировщиктар, наһаа үчүгэйдик музыканы таҥан оҥорор дьоннор баар буоллар республика. Онон биһи олох тэбис-тэҥҥэ хардыылаан иһэбит дии саныыбын. Уоннаттан бу манна киэҥ эйгэҕэ тахсыыга ити романтическай туох ырыалар элбэхтэр дии. Ону хагалар уопсайынан биһи дьиҥинэн ис бэйэбит истиҥ ырыаны сөбүлүүбүт Иэйиилээх, ол иһити бэйэбити хааммытыгар бар. Ол иһин Аны оччотугар маннык ыйытыы үөскүүр. Холобур, бу ырыалары хас эрэ сылынан эдэр ыччат истиэхтэр, үйэлээх ырыалар буолуохтара дуо диэн. Холобур, биһиги бу Екатерина Алексей Егоровтар ырыаларын билиҥҥи эдэр оҕолор даҕаны ыллыы сылдьаллар дии, холобур. Аха, аха, оннук ырыалар бааллар дии, маны үйэлээх, хаалан хаалар ырыалар. Ити Байбал Хэмэнэп ырыалара да буоллун да. Онтон бу билиҥҥи ити кэлэр ырыаларбыт да, бу айыллар ырыалар, эбэһээт бу үрдэлгэ киирбиттэр диэн эппэппин. Олору кэнники ити эдэр ыччат оҕолорбут ыллыы сылдьахтара да. Мир ымайдана химби хаалыктара. Холобура Ким кэрдии быһаарар химби. Айгылаан кэлин наһаа үчүгэй ырыалар уруйтаата дии. Ити холобура ырыалар мен көрдөхпүнэ ити ырыалар үйэлээх буолуохтар. Уонна бу Инна Донская да киэннэрэ табыллыбыт айымньылар бааллар. Онон ити киһи тымтыктанан көрбөт буолла. Ону бэйэтэ сыыйыллан олох бэйэтэ туохтуур. Олох киирэлиир. Народ бэйэтэ талыы. Онон ханнык эрэ кэмҥэ били ретро диэбит курдук билигин олох ылламмат буолбут игин хэбискэ кэмнээҕиҥин ханнык эрэ ырыа эмиэ тиийэн кэлэр батта. Ол онно хөбүлээн толорор игин ырыаһыт бу баар буоллаҕына иҥин ол ол ырыаҥ эмиэ тиллэн кэлэр быылаах. Ол сыана мен төттөрү түһүү суох курдук көрөбүн. Үчүгэй баҕайы тылбыт өспүт уонна бу дьүрүлбүт барыта хайдары оннун оннугар сылтан сыл тахсан иһэрэ киһини үөрдэр. Оччо бырыалары көрөн баран эһиги оо диэбэтигит. Оо үчүгэй диэтигит. Иннибитиги хардылаан иһэрэппит Аа дьол олох үчүгэй эбит. Ону ман билигин ырыаһыттарбыт, атын ырыайааччылар даҕаны, көрөөччүлэр даҕаны эмиэ истэ көрө олороллор. Онон оттон ырыабыт ол аата кэнникигэ кэхтии буолбакка инники диэки баран иһэр эбит диэн бу үлэлэһэр дьон билэ олорор маннык эппиттэриттэн киһи истэн үөрэр. Бу ырыаһыттарга эмиэ салгыы ыллыылларыгар, айалларыгар, туталларыгар эмиэ наһаа үчүгэй буллаадьыбат да. Аны туран билигин буолла телеграмҥа куоластааһын хаҕаланна. Ону киирэҥҥит куоластааҥ НВК Саха эрэ телеграмыгар ити таһаардам дии QR-код таһаардыбыт. Онно киириҥ, көрүҥ, уонна дьэ Ким чахчы бу куоластааһыҥҥа дьэ ким инники миэстэни ылыан сөптөөх эбитий диэҥҥэ киирэҥҥит баттааҥ, манна сүүрбэтүө ырыа барыта киирдэ. Сөп, оттон билигин биһиги те угуйукпутугар барарбыт эмиэ тиийэн кэллэ, ол кэнниттэн эмиэ дьэ ырыаларбытын салгыы истиэхпит. Аха, уонна ватсаптаахпыт бу аныгы үөһиэринэн. Манна буоллаҕына эһиги эмиэ санааларгытын хуруйуҥ ырыаҕа көрөөччүлэр буоллахтара дии хаама истээччилэр эһиги ханааларгыта дьүүллээччи дьон эмиэ кинилэр буллаа дии батта манна эһиги эмиэ хуруйан иһиҥ бу этиилэргэ хөптөһөҕүт туу хуох ту дьэ бартын хуруйуҥ маны биһи бартын аллараа маны таһааран иһиэхпит ыйытыылар да баар буолуохтарына биэриэҕим билигин тохтобул Аража истәчиләргә, оны телевидение бутын көрөлөр жоңга хеха бука баргытыгар өсө биддәгәрдә. Билигин биһиги ырыалары санатан жөкөрдөрө ихитиннәре олоробут. Билигин жутутатына ме ырыабытыгар кире хайын. Махсым олаттара, сахалар ар саргыга атырых тираттагыры. Көрөкка. Бутайыз дойдуга сахалар, Ходойду хохуттар буолабыт. Самныбат санала хәреттер, Бир кәккәгә турабыт. Сыга сылгыны дәлетер, Хорогор мостагы үксәтер. Төсирин индики жылгада, Сахалар бар бытын аттады. Жыбарда тымныктан тостубат, Өңүрүк куястан саллыбат. Сахалар самныбат саналах, Турабыт үрүм күн булактах. Сахалы итегел күүрен, Чөлчеген турукта болугум. Сахалар аксамы дебилле, Арсарга адыра туругум. Бу нам хатыр колаттарын көрдү бүсәп халгы Константин Степанов. Ами биләгәтте. Жылға суалат түһү таксы арыт туяр араксы Олох эңин очурдара олуйсалар онно ара ырастатталар тыгар ыйдан арыдын сандара Одун каноңута олох омон соллара таба үптен кампыкка табылыга таксыта Одун каноңута олох омон соллара тора каман мунума толон куран калыма. Халгы Галя Виноград. Өйдөбүн эйигин көрсөр күммер Долгун долгу яра Лалам духам эме серейерди серенен айманара Таптал түстеден таяра Чагылычы көрөңүн Сүрөк ордун Ологото күн күлүмнү тыккар Эн аттыгар ейин кынаттанар Ырыланар сүрәгим бир эр ирдире Курутун бирге болу кадире Буолок сирдеттер солунан Мечелиер мечергер Сегерим симели Көрөкайын кеджа сырдыкпын. Канахам таңараны вердемин Кимге кайда үткен аңарамын. Максим уолаттара Константин Степанов, Галя Виноград Киджа. Дьэ туохана, ола мана хини көрдөрө олордохто хирейгитин бартын көрдөрө олордулар. Хөптө хайдах көрөргүтүн эмоциягатын бартын уста олордулар. Отто билигин ол эмоциягатын таһаарын. Хайдагы? Ырылыбы сүрдээх ман арааны стиллээхтэр, арааны настроениялаахтар. Ол иһин онно биһи соответственно оттон тохтуу булаппыт дии. Үөрэр, көтөр, эбэтэр хомуйар. Оттон уопсайын бу туох телевизионный съемка уопсайын маннык ырыат бэйэтин маннык подачаланар дьэ хадатиэхөбүй. Бэйэтин маннык Бэйэтин көрдөрөр ырыатын көрдөрөр маннык үҥкүүлүүр хай. Ырыатын тиэрдэригэр дэвэрхан булааччы дии. Ну ырыаттабыт хаты шөбадык туох ититипит таһымҥа таххыбыт артистар курдук хин туохтаатылар дии. Уонна бүгүн биһиги дьүүллүүр сүбэ буола кэлбэтибит. Биһиги көрөн билигин бу ырыа таһыма хайдаҕын диэн бэйэбит санаабытын үллэстэ кэллэхпит. Бүгүҥҥү ырыа таһымын Ото бу билигин көрдөххүтүнэ хайдаҕай? Онтон туох бу экраҥҥа көстүү били эрдэттэн маннык уһуллаан иһин баран көстүү уонна дьэ сыанаҕа тахсыылара атын-атын ньүмэ буолааччы. Олох былааһы ылан ылан тиийэн баран сыанаҕа кыайан арыллыбакка хаалааччы диэн эмиэ баар буолааччы. Аны кэнсиэр күн бээлэрэ тыыннаах эт куостарынан Оннук. Онон дьэ иһин биир көрөөччүгэ туохха ол эмин көрбүтүм истибитим диэн буолбат. Бу киһи олох концертка олох атын буолуон сөп. Энергиялара олорор була. Мин була итиннэ эмиэ били тылларын ити хаамай манна туохтааммын көрөммүн ити суол омоон суоллар диэн олох суоллара диэн курдук. Сериалтан ырыа. Ити ырыа олох наһаа үчүгэй тыллара. Иннектиэммин асынабын ахан. Нохтохон тыллар эти. Билэбин. Дьэ ботто ти Гали Виноград кеджа хайдахтары Семен эн эдэр ыччаты кытар төлөлэһэ Отон уруккаттан даҕаны уопсайынан бу саха музыкатыгар саҥа саха тэтими саҥа тэтими киллэрбит ырыһыттар булаа дии. На уллаана бу эдэр ыччат холобура итинник суол баара холобура биһиги аха отуһу көлүөнэттэн көлүөнэҕэ саҥа стиль киирэн иһэр була. Ол стильгэ кинилэр бу кырдьык дьэбээлэрин булбут ырыһыттар. Онно хаамай үчүгэйэ диэн хас биирдии билигин холобура музыка элбэҕэ эбит. Араас стиль элбэх эбит, араас стиллээх ырыаһыт элбэх. Ол иһин булаанаттан хас биирдии истээччи бэйэтэ ырыһыттах билигин. Онон төһөнөн элбэх инник ырыһыт бардаҕына оччонон үчүгэй дии саныыбын мин. Оннук гынан саха тыла тарханар буллаачы. Кэҥиир Кэҥиир аха. Санааны эттэ дьэ холобур батта сырдыкпын уонна бу эн бу миигин арыйдыҥ бу мин туох туох үчүгэйи оҥороммун таҥара миигин маннык дьолунан бэлэхтээтэ диэн ото ханнык баарар киһи кимиэхэ эрэ таптаттаҕына оннук диэн ханыан баҕарар уонна ити ырыаны ыллыы сылдьан баҕарар. Аны манна наһаа элбэх ыйытыылар кэлэ тураллар. Һээбитин аллар абар татахха тураллар онон биэрбэтэх диэхтэрэ миигин ол иһин бу ыйытыы киирбитин биэрэбин. Ити ырыалар тылларын ким эбит редакциялыыр дуо диэн. Инник биир да эмит көмөлөс, сүбэлэттэр эбит диэн эһиэхэ чугаһыыллар эдэр ырыаһыттар да буолун ото биллибиттэр. Миэхэ биир да эмит оннук гынааччылар. Бу хайдаҕай бассыа да бу маннык ыллыыр ыллаары гынабын диэн. Эбэтэр бу манна көрөн биэрэҕин да тугу эрэ сыыһа суруйбуппун быһыылаах диэн. Отон мин оннук көрдөстөхтөрүнэн утары барааччыбын, көмөлөһөөччүбүн. Ырыа кэлэн баранна хадары маннык көрөр буоллаҕына түн таң тыллардаан буоллаҕына эбэтэр били матыыпка туох тылбыт Дьүрүл. Дьүрүлгэ дьүрүлгэ били тыл сүүһэҕэ олорбот буоллаҕына мин ырыаһыттары биллэн түһүбүлээччибин этээччибин нохтоһооҥҥо эбэтэр бу сайаҕа бараҥыт көннөттөрүн диэн. Алексей Васильевич өттөөн оҕолору уонна эдэр ыччаты кытта үлэлэһэҕит тиэһиги. Маныаха буоллаҕына кинилэр ырыа талалларыгар хайдах ырыалары талаллара эбити. Урукку ырыалары талан ыллыыллар дуу, иһин биир итити эдэр ыччат ырыатын эмиэ талаллар да хайдаҕай билигин. Онон көрөн билэр буоллаххыт дии. Аттан биһиги бэйэбит этэбит холобура оҕо майгытыгар көрөн, ол гынан баран төрөппүттэр кытта сүбэлэһэн оҕо бэйэтэ санаата ытар ырыатын таллара сатыыбыт. Ону үксүгэр туох ырыалары талаллар? Мелодиялаах ырыалары. Ол аата били диапазоннаах иһин, үчүгэй барыылаах, мелодиялаах ырыаларга олук ханаалара сытар буолар. Онтон ити мин туох туһунан, тыыннаах дорҕоон туһунан ити этэн ааһыахпын баҕарабын. Осанан билигин ити доҕуһуолунан бэйэлэрэ оонньуур бөлөхтөр республикаҕа наһаа элбээтилэр. Бу иллэрээ күн Бу баҕа еще ба туохтар эһэн буолан ааста дии. Табык инники туга диэн. Бу билиҥҥи туохтар иһин кэлэн оонньоотулар. Тыас уус иҥин диэн үчүгэй ба бөлөхтөр бааллар. Хатан диэн бар, Үргэл диэн, Амакка аңын диэн олох үрдүк таһымнаах бөлөхтөр холобура бу билиҥ республиката баар буоллулар. 103-лар даҕаны үчүгэй байды оонньуулар ити Николай Михеевтаах эмэ бэйэлэрин группалаахтар онон ити туох наһаа күүскэ үчүгэй байды баран иһэриттэн киһи үөрэр. Уонна ити соторутааҕыта ким диэн истибитим эти. Тыас уус диэн бөлөх баар. Онно тылларын хайабыт. Билигин да оҕолорго философия баар эбит диэн. Били түннүккэ хайтарбыт сахсырка диэн. Эмиэ интэриэһинэй эбит диэн эрдэрэн туохтаабытым. Онон үчүгэй. Сөбүлүүр энни. Аха. Сөп халгыы буоллаҕына манна эмиэ ыйытыыларга киирэр эбит буоллахха, ханаалар эмиэ кэлэллэр. Святослав Эверестов ама мин диэн ырыатын туох дии санаатыгыт диэбиттэр. Биирдэ ырыатыгар наһаа үчүгэй туохтаах оҕобут дии. Это дьүрүһүтүүлээх. Оттон бээтигэр наһаа туох баҕайы. Мин сөбүлээн иһиттим. Оон бары да үчүгэйдэр мин ол иһэтэминэ. Холоро биһи билигин маны сыана быган бу киһи ордук диэтэхпитинэ ону көрөөччүлэргэ биһи бэйэбитин соҥнообоппут буллахпыт. Киһи кими даҕаны улаханнык чорбоппот диэн хайыыр буоллахпыт дии. Аха. Дорооболоруҥ кырдьар ааспар ырыаһыкка үөрэтэллэр да дьөгүөрэптэр эдэрдэр эрэ кытта үлэлэһэллэр дуу дииллэр. Кинилэр үрдэлгэ киириэ этибит буо дии. Биһиги билигин сүрүн үлэбит Өксөкүлээх атынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр кыра оҕолору сырдык сүүрээн диэн бөлөх туохтаах студиялаахпыт уонна студеннарга Сэргэлээх сулустара диэн бар. Онно Сэргэлээх СУФУга үөрэнэр, ХИФУга үөрэнэр студеннар эрэ кэлэллэр. Үчүгэйинэн туһанан этиэхпин наада, оҕолорбун хайҕааммын сылтан сыл биһиги уже биэстэ бастакы премия лауреат буоллубут туохха студ весна Россия киэнигэр уонна бу универ видениеҥҥэ баран 500-тан тахса кыттааччыттан 12 киһи финалга тахсан үһүс миэстэ буолду. Ой, эҕэрдэ. Это улахан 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 ситиһии. Ити курдук оттон дьэ эдэр ыччаппыт инники биһи кэлэр кэскиллэрбит инник бараннар оттон ырыабытыгар даҕаны биһиэхэ бу улахан хайдыы баар. Тэҥҥэ бараннар киирсэннэр инники миэстэни ылаллара диэн буолуох үөрүүлээх. Онон то күндү көрөөччүлэрбит истээччилэрбит билигин биһиги эмиэ кылгас угуйукка барыахпыт. Ол кэнниттэн салгыы кэпсэтиэхпит. Онно өссө клиптаахпыт, клиппытын көрүөхпүт. Сээп өссө биирдэ бука баргытыгар эҕэрдэ билигин дьэ үрдэлгэ 2 сүүс сыллаахха биһи каналбытыгар тахсыбыт, көстүбүт клиптертан талан-талан киллэрэбит. Быһааран эттэххэ, бу ырыа буолбакка клипмейкердар күрэхтэрэ буолар. Клибу устааччы көрүүтүнэн биһиги ырыаны бу харахпытынан көрөбүт, билигин көрүөхтээх клиппыт «Доҕоттор» диэн ырыаҕа буолар. Айаал Кириллин Күндэл, Николай Никифоров, Михаил Алексеев Мичиллей, Александр Неустроев толорууларыгар. Клибы Анатолий Хадов устубута, кини тобиһи биэрибитигэр эмиэ эрдэ ыалдьыттыы сылдьыбыт. Онон дьэ клибы көрүөххэ. Мичээрин кинилиин биһиктэн, очотон оҕочоос эрдэхтэн, кистэлэҥ туох да суох киниттэн, доҕоруом диэн ааттыыр киһиттэн. Мин бастыҥ доҕорум кэпсээнэ, бэтиэхэ киниттэн тахсааччы, тугу да умнубат, идэллээх оҕо саас ахтыллан биэрээччи. Доҕоттор, алгыстаах аттарын долгуйа доргуччу аттыыбын. Доҕоттор, балларын тухары дорҕонноох ырыабын ыллыыбын. Эрдэтэн билсибит доҕоттор, олоххо эрэлээх аргыстаах, кыһалҕа үөрүүтэ күнүгэр, мэлдьитин аттыбар кинилэри. Ханнык да түгэҥҥэ доҕоттор, хаһан да таҥнаран биэрбэттэр, хаан уруу аймахтыы курдуктар. Харыскал уоттара кинилэр Харыскал уоттара, харыскал уоттара Доҕоттор, алгыстаах аттарын Долгуйа доргуччу аттыыбын Доҕоттор, балларын тухары Дорҕонноох ырыабын ыллыыбын. Доҕоттор, алгыстаах аттарын Долгуйа доргуччу аттыыбын. Доҕоттор, балларын тухары Дорҕонноох ырыабын ыллыыбын. Доҕоттор, алгыстаах аттарын Долгуйа доргуччу аттыыбын. Доҕоттор, балларын тухары Дорҕонноох ырыабын ыллыыбын. Ити курдук доҕоттор диэн клибы көрдүбүт. Биһиэхэ таһантабыт бастыҥ клипка биһигэ эмиэ бириэмийэ туттарабыт. Хайа хайдаах клип? Наһаа Аха. Ханнык Туга кэм үчүгэй? Отон туох диэн дьон сэргэ туруга ханнык ырыалар бу кэмҥэ ырыа ылланалларыттан быһыылаах. Оннук, оннук. Аһан ити хайдара билигин түмсүүгэ, эҥин күүстээх буоларга, эҥин ыҥырар ырыалар бээлэрэ итинник үөскээн тахса тураллар быһыылаах. Хайдара оннук кэм ону биһи билиҥҥи кэммит оннугу ирдиир буолан быһыылаах ту. Аха онтон бу эр дьоммут инники сылдьыахтаахтар эҥин диэн. Тоҕостоох баар Аха эбит бу ону кэмҥэ. булан маннык киһи кэтэһэрин этэр курдуктар. Аха. Аны туран ити Россия ырыаһыттарын иин кэтээн көрөр эп буолаха кинилэр хаҥа ырыа таһаардылар даҕаны ол ырыаларыгар клип устан иһэллэр. Аха. Ол клиби көрдөрөннөр, бу бээлэрин каналларын араас мустубу буолун көрдөрөннөр буолаана ол ырыалара дьоҥҥо били куруук истэһэр тахха киһи кулгаар киирэн хаалан били хөбүлээр хөбүлүүр буолан киирэн бараллар хэп. Ото биһиэхэ хахабыт иригэр оннук хуох. Клип биддэмит таххар. Ону бэйэҕит эмиэ кэтээн көрөр буолуохтааххыт. Тоҕо оннук кымматтара буо дииргэ буллаҕына араската хаччыттан финансированиеттан ен тутулуктаах. Биһи рынокпыт олох атын буолла дии. Аха. Холобур шоу-бизнес, шоу-бизнес диди биһээҥарабыт. Биһээхабыт иригэр оннук баар да. Ох, шоу-бизнес диэн уох. Аха. Онтон этэбин дии рынок эн төһөл бак холбура истээччилээх, көрөөччүлээх буоллахына оччоҕуна ол бэйэтэ төттүрэ эйиэхэ хаччы биэрэр, хаччы киллэрэр, уонна онон эн бу туоххан музыканнаргын төлүүр, клиби төлүүр. Ол рынок буолла дии. Олата ахсааммыт аҕыйаҕа. Ахсааммыт аҕыйаҕа. Охсоро буолу да. Өстөрө. Это билкыйан бу бизнес хайдар хайдаргар тиэрдибэт буолла. Ото биир бастакы клиби биһиэхэ бүөккэ бөтөрүөп устубута дебит дэриэбинэ диэн. О же бар ол клип, ол эрэ клип баарын курдук ханыыр этибит биһи караһыджа. Аха, баран иһэр шортиктаах мин дэриэбинэ мустун хааман. Ити хайдах ким устубутай? Ди Майаҕа Майа театрын артыыстара уһуллубуттара, ону туохха Майаҕа Майа ТВ диэн студия баар этэ. Онно буоллаҕына Эдуард Афанасьев оператордаабыта. Оттон режиссерунан туох Анатолий Босиков босс көҕүлээһинэ буолла дии. Хас сыллаахха ити? Тоҕуһуон ити барымна ковид. Тоҕун тоҕун түөккө тубалаат. Эп. Онтон оччолорго били СТВ диэн канал баар бытта дии. Онно буоллаҕына күнүһүн музыка тыаһаталлар этэ. Просто туһаан дойду аатырбыт дьоннор этэ. Майкл Джексон, Мадонна кэнниттэн быһыгар биһиги килиппит таххан кэлэр этэ. Оло оһуобай ыппат. Оны анаан минээн ыыппыккытта те хайдахты оччотугар. Оттон туохха ол студия тугар төөнүгэр тиэммит видеокассетаҕа булаччыларга. Тиэммит туттаран маны кэмиттэн кэмигэр тыһытыахха сөп. Баһаалта диэбитэ, үөрүүнү кытта диэбитэ. Оччолорго олох киэн туттуу буота буолар булаппыт дии. Телевизорга клиппик көстүбүтэр. Ото дьиҥэ ол хаҕана бу сахалар видео саха видео нация буолан эрэр диэн эмиэ үөрүү көтүү киэн туттуу буолар этэ тоҕо диэтэххинэ улуус аайы телестудия аха бу холобур туохха киин сирдэргэ бардахха оннук буолбатах иҥин диэн курдук игин эп аха кыра куораттарыгар туохтарыгар игин оннук бээлэр туспа телевидениелара хуох иҥин диэхэ маннык эбит иҥин диэн Россияттан да кэлбит дьоннор наһаа сөҕөллөр иҥин этэ онтон буолаан билигин дьиҥэ ити аһара ыархан буолбатаҕа буолуо дии саныыбын эмин билиҥҥи биһи оҕолорбут холлоругар Оту билин билин болу кии болду түрбүөннээх онно бары оҥороллор. Бэйэлэри онноҕор пенсионеркэлэр оҥостоллор игин курдук. Соҕуону сылларга ити анал үөрэхтээх уолаттар дии бүтэрэн кэлэн барандар үп-хаччы диэбэккэлэр били хакалар осунан биһи били интеллектуальнай туох олоххо наһаа тардыһыылаахпыт дии. Кимнээх ити Дмитрий Аргунов, Эллэй Иванов, Геннадий Багнанов, мин буоланнар наһаа өйдөбүллээх маннык туохтара оҥортоон киирэн барбыттара дии. Олох тыга дьаллар бээлэрин туохтарын арыяннан устар буоллахтара дии батта. Онон отон им биир Мен анаабар биһиги тэҥҥэ хардыылаһан баран иһэбит. Ырыа тойук өттө миэхэ оннук хаалан туохтаан иһэбит уонна бу ырыынак суох диэн баран быар куста олорбоппут. Барыта үчүгэй байды оҥоһулу уонна бэйэ таһымнаах араас көстүүлээх ырыалар клипкэ майгынныыр. Ити оҥороллор аҕай билин ситим нөҥүө. Ити голос диэн биэриини дьон эҥээрин сөбүлээн көрөллөр эбит. Оны ыытааччылар эмииттэн атын дьон хах эһириттэн ким барыа иннэ диэн. Эйэ туох диэханыгыт ким ыытыахха эбитэ буолуой? Дьэ вопрос. Дьэ вопрос диэн да. Дьэ этэллэр эһиэхэ дьэ бартын ырыаҕа быһаарсар дьон эһиги олороҕут дьэ ким барыан хөбүй бу биһи хабыт ириттэн ким ыытаҕатый диэн. Отон Куоласка бэйэлэрин боруобаланан көрбүттэр бааллар. Огунам онно туох баар дьэ слепое прослушивание диэн бар. Ону аан бастаан олорон эрэннэ көннөрү ырыаһыт истэллэр истэллэр уонна онтон сыыйыллан хаалаллар. Уонна оттон сорох туох таһымнаах ырыаһыттарбыт тоҕо эрэ онно тиийэн ааспатахпына миин манна ол киһи голоска ааспатах үһү диэхтэрэ эҥин диэбит барбаттар. Оннук элбэх холобура биһэ куолас таһымыгар да ылдыыр дьоннордоохпут огунамман тоҕо эрэ барбаттар дии. Холобур, ити Оялаана пацанкаларга кыттыбыт кыыспыт буоллаана ааспыкка Сарицаҕа олох баран наһаа үчүгэй көстүбүтэ бастакыттан ыйыллыбыта да буоллар кини элбэх баҕайы тугу түһүмэҕи ааһан ити холобур көстөр туохха кэллэҕэ дии Переуларга көстүү диэн онно онно киирэн олоҕу үчүгэй уонна ураты баайдык көстүбүтэ киһи өйүгэр санаатыгар хаалар курдук холобур онон былаанын билигин биһиэннэриттэн кыраты хорсун ханаа ирдэнэр быһылаах ырыһыттарбытыттан. Ити туох киин телевидениеның ини Аны дьоҥҥо тиһэп туох эрэ маннык диэн баар дии. Оо дьонно баран баран ыйыллан хааллахпына дьон туох эрэ диэгин диэн биһиэхэ баар дии. Биһиэхэ оннук баар. Аха. Билиги аҕыйах санаҕа омук туга диэн Аха, ин туох эрэ диэхтэр улаата манна хаха хэригэр көннөр былааһала сылдьыбыт эппин онно баран олох киллэрбэтилэр даҕаны диэхтэр. Э, манна НБК-нан голос курдук форматта оҥорбокко. Оннук оҥоруҥ Токына наһаа туох этэ Мен бу Орскуота наһаа элбэх буолар. Наһаа тенор бөҕө элбээтэ дии. Клим Осипов диэн, Иоганн Матвеев, Кирилл Матвеев, Константин Степанов, ким Терентий Егоров, ким ааҕан бара турар. Бары олус күүстээх наһаа үчүгэй тенордар дии. Уонна мен көрдөхпүнэ олох үчүгэй ырыаһыттар. Кыргыттарга да бааллар. Оны дигин аты барыа этилэр буолуо холонон. Оннук Ода ол форматадым эстрада Туохтан да куттаммакка диэн. Араас форматтаахтар эмиэ кэлэллэр, кытталлар. Академическай да Концепциянан талар буолуохтаахтар голоска. Ото ырыһыкка эһи тугу бэлиэтигитий бу билигин ыллыы туойа сылдьар эдэр ырыаһыттарга? Конкурсный ырыа диэн бар дии, өйдөбүл хэп. Олор киһи манна холо хайдах сүүмэрдэммитэ билбэппин гынан баран туохха конкурсный Бу истээччилэр талбыт ырыалара. Аам элбэхтэ хакастанан. Олата булана норуот тугу эппите хаама эп буолла дии. Оттон булана ити бу хотордааты мен конкурска баран жыылаабытым дии. Онно холобура конкурска кытта кэлбит киһи ханнык ырыаны ыллыырын бэйэтигэр били хөптүбэһэрин ааһа бэйэтигэр көстүүмүн таларын ааһан аны бу туохха заалыкыт түлэйдииригэр отон этиниэн наада буолла туох баарын батын көрдөрүнүөн наада буолла оччону биирдэ итиилээх буолар конкурска кыттыыта ону буоллана холобура билин бу хорох ырыалар туохтара дьиибэлэрэ диэн маннык араадьыйаҕа иһиттэххэ Үрдээх үчүгэй киһини таарыйар курдук буолар дии. Оттон манна студияҕа иһиттэххэ Али хонса хос. Тута хос буолаалар. Тута хос буолаалар ди. Онон онон бол ити норуот талбыт буолаан түмүк тиийбэт. Ону бартын биһиги тохсунньу төрдүс күнүгэр кэлэммит көрүөхпүт. Аха ырыаһыттарбытын онно дьэ бэйэлэрэ бары эт куостарынан кэлэн ыллыыллар. Аны ырыаны дьоҥҥо тириэрдэччэ ыллыырын наһаа үчүгэй ыллыаххын сөп. Ону эн дьоҥҥо тириэрдиэххин наада диэбит. Аха өссө ону хамсаныаххын наада. Тас көстүүҥ, чэ барыта ырыаһыт киэнэ наһаа боростуой буолбатаҕа дьоннор о дьэ ырыаһыт буолбут киһи диэн этэллэр дии. Ырыаһыт буолар наһаа улахан үлэттэн турар. Өссө ону эйигин өссө ылын өссө ылыныахтарын наада. Көрөөччү эйигин ылыныан наада. Ону маннык үрдүк таһымҥа барар буоллахха ити аныгы дьүрүлгэ олохсуйбут ырыалар хүтэн хаалыахтарын сөп. Онон хахалыы куттаах үрдээх ырыалары билигин таһаарыахтарын таһаарыахтахтар диэн Оннук. Оччоҕуна ордук уратытык иһиллэр. Бу киэһэ бириэмэ уураҥҥыт биһиэхэ кэлэн ыалдьытаабыккытыгар ис сүрэхпиттэн махтанабыт. Көрөөччүлэр эһигини көрөн наһаа үөрбүттэрин биһиэхэ манна бассаап нөҥүө эмиэ суруйаллар. Кото ырыаны биһиги аргыс оҥостон өрүү сылдьыаххайыҥ, ырыабыт тыла хыппаабатын, хайда турдун, ону барыта тэҥҥэ буоллун. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.